no kuv yog koj nyab hlob no, kuv los nrog koj nyob txog tav no es koj twb tsis tau hais ib lo lus siab kuv na kuv niam na. Es thaum peb teb chaws Nplog kuv txom txom nyem, mus teb los koj niam los rauv taws sov so tsev tos kuv, kuv niam siab zoo. Zaum no koj mus tsis muaj ib tug niam siab zoo li koj, ntshe lub npe niam yuav tag nrho hnub no kuv niam. Txoj me kev hlub, hlub tsis paub tas, peb nyob laus li no tsis tau muaj ib lo lus yuav hais siab kuv li kuv niam no. Koj mus, koj yog ib leej niam siab zoo es koj mus nrhiav kuv txiv thiab yawg Nkaj nkawd nej mus nyob ua ke nej sib hlub kuv niam. Kuv niam siab zoo, tsis mus zoo koj mog, lwm tiam saib peb puas tau los niam tub. Mus zoo koj kuv niam. Niam, kuv hais koj na, kuv los koj tus nyab, koj yeej hlub kuv. Laus no koj yeej tsis tau muaj ib lo yuav cem kuv li. Koj ncaim peb los es peb nco koj kawg niam. Es peb niam mus, peb tsis nyob tsev koj lawm koj muab peb tso tseg, peb tsis tau koj ib lo lus li no. Peb tsis tau koj ib lo lus na. Koj ncaim peb ntshe tseg nco qhov koj ua mob, koj tsis hnov mob es mus zoo koj niam. Mus zoo koj peb nyob los peb nyob tom qab los peb nco koj kawg. Niaj hnub peb tuaj txog koj lub tsev, tsis pom koj nyob hauv koj lub txaj, kuv tuaj es kuv niam tuaj sawv ntawm koj teb roob txag ntsia koj tej zaum du lug, tsis pom koj. Es mus zoo koj na, es kom koj txhob ris koj niag mob niag ntsaj mus muab hle hlo pov tseg mog, es mus kom tshav ntuj nrig es kom koj tus, koj mus kaj siab lug na mog, es mus nrhiav yawg Nkaj txiv nkawd ho mus nrog nkawd nyob na mog. Kuv niam, koj mus no ces mus zoo koj. Peb yog tub yog nyab los peb nyob tom qab peb nco nco koj thiab. Mus zoo koj na mog, es peb cov tub cov nyab los sawv daws nco koj thiab. Niam, kuv yog koj tus nyab Vam os, es mus zoo koj mog. Peb nyob los peb nco koj es koj mus es koj tsom kab tsom kwm peb thiab koj hlub peb thiab os mog. Es mus zoo koj na mog. Tij Hwb, luag tias hnub no koj qhov nyob dim rau tim yaj ceeb koj mus yaj ceeb, ces koj mus hov txog Suav teb, Suav tias, Suav yuav yuav koj pom los koj tias koj pom ntuag na, Suav yuav koj siv ceeb los koj tias siv ceeb ntuag, Suav yuav koj rho los koj tias koj rho ntuag, Suav yuav koj pam los koj tias koj pam ntuag, Suav yuav koj hnub nyoog los koj tias koj hnub nyoog ntuag, Suav yuav koj pam pua los koj tias koj pam pua ntuag no na. Suav yuav noj koj su los koj tias koj su koj noj tag, Suav siv koj nyiaj los koj tias koj nyiaj koj muab siv tag na. Suav yuav yuav koj khau los koj tias koj khau koj muab rau tas lawm, Suav yuav koj khau noog los koj tias koj khau noog koj muab rau tas lawm no na. Suav yeej tsis txeeb koj thiaj tau niam tij os. Kuv niam, zaum no yog zaum kawg ntawm peb cov niam tub txiv tub os. Es kuv txiv neb yug tau peb ib niag pab los kuv yog tus poob qab deb lawm os kuv niam, kuv yog tus poob deb, kuv twb hlub tsis tau kuv txiv neb kom tsim nyog. Kuv niam, koj tso peb tseg lawm, koj niam lawm tshav ntuj nrig luag ntxhi mus rau kuv txiv xwb os. Es seb kuv txiv neb mus neb nco ntsoov peb cov niam tub peb cov txiv tub, es peb lub neej yav tag los es peb nyob nyob es laus li no, es kuv twb laus li kuv txiv neb thiab kuv niam. Es hnub no es yog hnub kawg ntawm peb cov niam tub txiv tub os, es peb seb peb puas sib ntsib, es yav ntuj no tod es seb peb puas tau ua niam tub txiv tub lawm os mog. No koj kuv txiv neb mus lawm tshav ntuj nrig os, es mus zoo koj kuv niam. Niam, kuv yog koj vauv Vam Muas. Hnub no kuv kaw peb lo lus no tuaj rau koj ua niam. Kuv ib sim niam tub, kuv yog neb tus vauv os. Txiv neb mus rau lub ntuj puag tim neb, neb tib ncaim peb lawm los kuv ua vauv tib tuaj phwm tsis tau neb lub qhov muag no yog lub taub hau ua zaum kawg li os niam, niam thiab txiv. Es kuv hais no rau koj ua niam txhob tu siab nawb, es koj mus zoo koj. Kuv niam, es peb ua neej nyob ces koj yeej hlub hlub peb txhua leej txhua tus. Es kuv yeej zoo siab hais tias kuv los ua koj ib leeg ntxhais os. Tab sis kuv mus ua neej lawm ces kuv twb tuaj tsis cuag lub sij hawm li koj yuav nij kuv os. Es koj mus lawm ces mus zoo koj na kuv niam. Es koj mus, es koj mus koj nyob, kuv niaj hnub tuaj xyuas koj zaum no ces kuv tuaj tsis muaj koj lawm. Es zoo nkaus li lub ntiaj teb no twb tsis zoo nyob lawm os. Es mus zoo koj kuv niam, hnub no es txij hnub no tod es koj tsis nco qab txoj kev mob lawm os. Es koj yuav ua me kab mus npaim, ya mus haus cua mus ntsib txhua leej txhua tus li koj lub siab nyiam os. Mus lawm los mus zoo koj na. Ua siab loj, ua siab loj es tsis txhob ntshai na kuv niam. Ntawm no kuv yog Tswv Tuam, peb koj mob mob peb pab tsis tau koj, koj ncaim peb sawv daws mus ces mus zoo koj, zoo koj kuv niam. Kuv niam, kuv yog nyab Tswv Tuam, kuv hais peb lo lus rau koj hais tias koj mob mob es koj tus mob tsis tso koj tseg es koj ncaim peb mus lawm los thov kom koj mus zoo mog, thov koj mus zoo es koj yeej yog peb ib leej niam uas zoo tshaj plaws es peb niam ua los ua niam tub laus li no los tsis hnov koj lub suab thiab tsis hnov koj lo lus cem ib zaug kuv niam. Es koj mus lawm los mus zoo koj es koj mob mob los koj mus es koj yuav mus tau zoo es koj yuav tsis hnov koj tus mob ntxiv lawm mog. Es mus zoo koj es koj mus lawm los koj nco ntsoov tias koj tshuav ib pab me nyuam ntsuag nyob tom qab es txhua leej txhua tus nco nco koj mog, txhua leej txhua tus nco nco koj hlub hlub koj es koj mus lawm los mus zoo koj es peb yuav nco nco koj mus thaiv siav tias no ntshe tau ib leej niam seb zoo li koj es koj mus lawm los koj nco ntsoov hais tias tshuav peb, koj ua ib lub kaus tooj kaus hlau los roos peb kom peb nyob los peb tsis txhob muaj mob muaj nkeeg kom peb ua lub neej los kaj siab os kuv niam. Es mus zoo koj mog kuv niam, seb zoo, peb lo lus li no rau koj xwb mog. Kuv niam, cas koj twb tas lub neej txog tsi kuv nyob deb deb kuv muab tsis tau yam dab tsi rau koj. Koj twb yug kuv ib zaug, muab tsis tau yam dab tsi rau koj kuv niam. Mus zoo koj kuv niam, mus zoo koj. Cas kuv nyob deb deb kuv muab tsis tau yam dab tsi rau koj, twb tsis tsim nyog koj yug kuv ib zaug. Kuv twb tsis tsim nyog koj yug kuv ib zaug niam. Kuv niam, ntawm no ob lub no kuv yuav hais ob peb lo lus no rau koj uas koj ncaim peb tau ob peb hnub no lawm. Kuv hais rau koj ua niam tias koj txawm ncaim peb mus lawm los peb yuav hlub koj. Koj ncaim lawm ces peb tsis muaj niam lawm na. Txoj kev niam tub sib hlub yeej sib hlub kawg, yeej tsis muaj ib qho phem. Tab sis tu siab tias ntshe peb cov me nyuam peb hlub koj tsis tsim nyog es koj tu tu siab xwb os. Hais peb lo lus li no rau koj xwb os niam, es mus zoo koj nawb mog. Kuv txais koj tau daim ntaub daim ntawv kom zoo zoo, es rov qab los ua neej rau saum yaj no dua kuv niam. Hais li no rau koj xwb kuv niam. Niam, ntawm no kuv yog Nyab Phav, kuv niam, no mus peb yuav tsis muaj lub npe niam lawm mog. Kuv yog koj tus nyab es kuv hais rau koj hais tias kuv los nrog koj nyob es peb twb pab tsis tau koj txoj sia kuv niam. Txij hnub no mus es ntshe yuav tsis muaj neeg hu ib voos caum peb mus ub mus no lawm mog. Es kuv leej niam zoo, es mus zoo koj mog, peb cov niam tub yav tag no es Kuv hais rau koj hais tias thov koj phab lwm tiam es koj nco ntsoov es rov qab los ua peb leej niam dua mog. Es kuv muaj lus li no ntsib koj li no xwb os kuv niam. Mog, no kuv yog Ntsuj Zeb, kuv hais peb lo lus rau koj, yog wb yog niam tub, ib sim niam tub, koj yuav ncaim peb mus rau lawm yeej tim teb, es kuv nyob saum yaj ceeb no, es kuv niam xyov peb puas sib pom lawm os mog. Kuv niam tag kis sawv los twb tsis pom koj pw ntawm txoj fas lawm. Mus zoo koj nawb mog. Wb twb tham lus txoj kev niam tub ces wb tham tham lawm. Es mus zoo koj kuv niam, kuv niam siab zoo. Mus zoo koj nawb mog. Kuv yog koj nyab Ntsuav. Hais koj lub npe niam xwb, tub tub tshiab. Ob peb hnub no koj muab twg los tsis yog koj mus pem koj tag koj paub zoo lawm ua cas tsis pom koj los tsev, tsev nqaij tiag. Tsis yog koj mus cuav zos lawm koj tsis muaj leej twg thov koj los tsev lawm. Tsis pom koj los tsev tias yog zoo li txhua zaus koj mus pem koj tag lawm, los yog koj mus cuav zos lawm ces kuv twb yuav hais kom me nyuam tuaj caum koj qab tsam peb koj paub zoo, koj tsis paub rov qab los tsev. Kuv ua koj tsaug, coj koj cov lus nyiaj lus koob koj hais rau kuv thaum koj nyob, kuv mam kawg zoo cia. Koj li hais tias muaj ib hnub tsis pom koj lawm, kom kuv txhob khwv khwv. Ua li ntawd hais tias kuv mam txhob khwv khwv. Koj mus no ces koj foom koob foom hmoov rau cov neeg nram qab, kom peb sawv daws noj qab nyob zoo mog. Koj yog leej niam zoo, hais li no rau koj xwb. Mus zoo koj niam, nej niam zoo. Peb nyob tom qab ces peb yuav nco koj puag ta ib sim. Ua tsaug niam. Tus tub ntxawg na, peb tej niam tub nyob ua ke twb tsis tau txaus los yeej vim mob taug mob taug yuam koj mus rau sab yeeb ceeb lawm xwb. Txawm hlub hlub koj los twb pab tsis tau koj. Zaum no tsis yog toj roob hauv pes quas, yog av lub quas lawm. Es ntshe peb tej niam tub yuav tsis sib ntsib lawm. Es mus zoo koj nawb kuv niam siab zoo. Niam, kuv yog koj tus nyab Tshuaj, kuv yog koj tus nyab ntxawg, es kuv ua koj tsaug rau qhov koj hlub hlub kuv thiab wb cov me nyuam. Txij thaum kuv los nrog txiv nej nyob, kuv txiv nej yeej hlub kuv li kuv yog neb yug. Yam twg kuv tsis txawj, yam twg kuv tsis paub los kuv txiv nej yeej hlub kuv li kuv yog neb tus ntxhais os. Es kuv zoo siab tshaj plaws tias tiam no kuv los tau ib leeg niam ib leeg txiv li kuv txiv neb, neb hlub hlub kuv li kuv niam thiab kuv txiv yug kuv, es neb txoj kev hlub kuv nco ntsoov mus tag ib sim neej os kuv niam. Es kuv niam, koj yog ib leeg niam siab loj, siab loj siab zoo es koj hlub peb txhua tus. Es kuv yuav muab koj txoj kev hlub kev zoo no khaws cia ua ib tug qauv nrog nraim kuv mus tag ib sim neej. Es mus zoo koj kuv niam siab zoo, txhua kis wb yuav nco ntsoov koj mus tag ib txhis os. Nim tshuav daim duab xwb thiaj tseem nyob, tus ntsuj tus plig twb dua tog, tus neeg lub cev ces twb tsis nyob. Tsuas tshuav tus xyw uas kuv tseem niaj hnub xav, tias koj tseem nrog kuv nyob zoo li koj twb tsis tau dua twg. Ib xyoo puag ncig nim rov los txog, kuv niam es koj mus nyob zoo li cas lawm xwb koj puas paub txog? Tias kuv nco nco tsuag tsuag koj tshav ntuj nrig, kuv lub kua muag sib sib, tu siab kawg li hlub tsis tau koj. Los ua koj me nyuam los nim los pab hlub tsis tau koj, lam los ua koj me nyuam tag ntuj no, koj hlub hlub los nim hlub tsis tau koj. Es tsam tag no koj nim los ua npau suav kuv pom, kuv nim cheem cheem koj nyob tsis khiav dheev los kua muag tseem nrog. Nim tshuav daim duab xwb thiaj luag ntxhi, thiaj nrog kuv nyob mus ib txhis, tus ntsuj tus plig twb txog dawm kab ntsig. Tsuas tshuav kev nco uas nyob nrawm hauv kuv siab, hais rau koj paub hais tias kuv nco nco koj kuv leej niam. Los ua koj me nyuam los nim los pab hlub tsis tau koj, lam los ua koj me nyuam tag ntuj no, koj hlub hlub los nim hlub tsis tau koj. Es tsam tag no koj nim los ua npau suav kuv pom, kuv nim cheem cheem koj nyob tsis khiav dheev los kua muag tseem nrog. Los ua koj me nyuam los nim los pab hlub tsis tau koj, lam los ua koj me nyuam tag ntuj no, koj hlub